Herkese merhaba arkadaşlar. Trilye'nin biraz daha ötesinde Kapanca Antik Limanı'na gelmek istedik biz bugün. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube kanalımıza yeni içerikler çekemiyorduk. Malum herkesin kendince bir koşturmacası vardı ve artık dedik ki yeter, çekelim, güzel içerikler çekelim, gezelim, görelim, anlatalım ve bizi izleyen arkadaşlarımıza, bizi izleyenlere güzel yerler anlatmaya çalışalım. Bugün de Bursa merkezden yola çıktık. Mudanya üzerinden geçtik ve Trilye'ye geldik. Trilye'nin biraz daha ötesinde Kapanca Antik Limanı'na gelmek istedik biz bugün. Tabii biraz aşağıda kaldı Kapanca Antik Limanı. Ondan önce biraz daha tepeye çıkmak istedik. Arkamda gördüğünüz gibi burada bir yel değirmeni kalıntısı var. Ve biz bugün burada güzel tarihi yerler göreceğiz diye düşünüyoruz. Buraya gelmemiz biraz kolay olmadı çünkü toprak bir yoldu. Ama yine de keyifliydi. Zaman zaman o toprak yolda takılsak da şuraya varmak, bu güzel manzarayı görmek, şu güzel arkamızda deniz var şu anda. Birazdan burayı sizler için çekeceğiz. Hem arkamda görmüş olduğunuz yel değirmeni kalıntısı hem de şu güzel manzara buraya çıkmak için bence yeterli bir sebep diyelim ve biz bugün eşim Pekcan'la birlikte sizlere buraları çekeceğiz. Ben susuyorum, işte görüntü konuşsun. Evet arkadaşlar, çevredeki güzellikleri görmeye, gezmeye devam ediyoruz. Şimdi arkamda bir kapalı alan var. Burası bir özel mülkiyet ama bu özel mülkiyetin içinde kalan bir yer var. Aya yani manastırı. Aslında biz oraya gelmek, orayı görmek istemiştik. Burası daha önceden açıkmış. Ama tabii ki özel mülkiyet olduğu için sanırım böyle gelip görmek isteyenler de olunca herhalde tedbiren de kapatılmış. Hem o kilise kalıntılarına zarar gelmemesi için belki de hem de dediğimiz gibi özel birine yani şahsa ait olduğu için rahatsızlık verilmemesi adına böyle bir tedbir alınmış. Şöyle biraz daha yaklaşalım hani gösterebilmek adına. Tabii bu Aya yani manastır hakkında ufak bilgi de vermek isterim. Bu Aya yani manastırı ismini nereden almış? Hemen onu söyleyeyim. Trilye'ye ismini veren 3 papazdan biri olan Ayayani tarafından buraya bu bizim şu anda göremediğimiz maalesef kapalı olan alanda kalan, özel mülkiyet alanında kalan kiliseye Ayayani ismini, Trilye'ye ismini veren 3 papazdan biri olan, ismi Ayayani olan papaz vermiş. Tabii ki burası da aynı zamanda Ortodoksların haç yeri olarak biliniyor ve beni şu anda sinek rahat bırakmıyor. Eminim gidip görseydik kalıntı dahi olsa güzel bir tarihi bir dokuyu görmüş olacaktık ama maalesef biz böyle ormanın içerisinde, burada da demir kilitli bir kapı. Bu arada şöyle bir şey var. Diyeceksiniz ki burası boydan boya kapalı değil. Evet değil, o açık olan kısımda da bir çukur var. Hendek gibi yer var. Böyle hatta yaklaşalım. Evet, bir yere kadar kapalı bir kapı var kilitli ama bir yerden sonrası açık gibi gözükse de işte gördüğünüz gibi buraya arabayla kesinlikle girmeniz imkansız. Burada bir çukur var. Yürüyerek de ne kadar içeride kaldığını bilemediğimiz için ve dediğimiz gibi özel mülk olduğu için içeri girdiğimizde çok tatlı şeyler olmayabilir. O yüzden yine de buraya kadar gelmişken anlatalım istedik ve buradan yavaş yavaş limana doğru yol alalım artık. Evet, şimdi Kapanca Antik Limanı'na sonunda gelmeyi başardık. Biraz güneş vuruyor. Gözlerimi çok net açamıyorum ama arkamda gördüğünüz gibi Kapanca Antik Limanı var. Tabii ki bugün günümüzde burası birçok vatandaşın uğrak noktası olmuş. Buraya insanlar özel araçlarıyla geliyorlar, denize giriyorlar. Yine geldiğimiz noktada bir üst alanda kamp alanları vardı.
Daha doğrusu kamp alanlarından ziyade bir ormanlık alan olduğu için kimisi çadırıyla, kimisi karavanıyla gelmiş, kimisi de bizim gibi günübirlik gelenler de var. Ben hemen buranın çok kısaca tarihi bilgisinden de bahsetmek istiyorum, ona da değinmek istiyorum. Buranın tarihi geçmişinin yaklaşık 2000 yıllık olduğu söyleniyor kaynaklara göre. En azından bunu söyleyebilirim ve Cenevizlilerden Osmanlılara kadar da aktif olarak bu liman çalışmış, görev almış ve tarihin ticaret sırları da buralarda gömülmüş ve öylece kalmış. Ben yine kenara çekileyim ve bu güzel manzarayı hep birlikte izleyelim istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizi tamamladık. Rotamızı şimdilik bulunduğumuz yerde sonlandıracağız. Artık yemek vakti. Karnımızı doyuracağız. Sandalyelerimizi kuracağız. Kahvemizi içeceğiz. Kitabımızı okuyacağız. Böyle derin derin oksijen, bol oksijen alacağız ve günü burada artık noktalayacağız. Şimdi karnımızı doyurma vakti.